Yan, so maraming hapon po sa mga viewers kang Go Albay. This is Rampangan 2019 and I'm your host for today. As usual, si Romer Carpelito. And kung mahiling po rin doon yan ni tataw di introduce ta si kataning ta. Pero yun nga ni tig-fulfill ta sa mo yung promise na paghampangon so gabo sa madaralagan ng leaders all throughout Albay from Tiwi to Pulangi na kung saan mas mahihiling mamimidbidan and madadawag din do kung anong suna sa isip kan sa mga kandidato this coming 2019. And para po sa kaaraman kang gabos, ini po sa edition kang Harampangan 2019 OWAS na kung saan ang kaiba ta po is si Mr. Ricarte and kamo po ang incumbent mayor, is that right? Mayor, ex-mayor. Yan. So siya po ang nagampang. Ang ginibota po is gabo sa madaralaga na mayor for OWAS is in-invite ta para maghampangan and ilatag sa same ng plataforma para mas mamidbidan kang tao digdi sa social media kung sirri sa madaralagan sa OWAS. So ngunyan po ang ginibutan ngunyan is with all the invitations, saro lang po akong suminipot. Pira po kita nga na, pira po kamos po. Tulo po kami. Tulo. So out of 3, saro po ang nagdigdi and they have their various reasons. Ano reason ka nga na kanso ba? Okay, saro, no response. Saro, may prior meetings. Mr. Ricarte, thanks for making it here. Maraming salamat po. So ngunyan, without further ado, tatawan taki opportunity si Mr. Ricarte na mag-introduce ka siya sa dire, mas midbid mo po ang say mo sa dire. So we'll give you 60 seconds na magpamidbid, bako lang sa mga taga-UAS, kundi pati na rin sa mga viewers na all over Albay. Salamat po sa mga taga-UAS tabi. Nagayat ako nin mogbang pagpataratara sa inyo. Maray na po sa inyong amin. Ako tabi kan sa inyong dating servidor sa Banwang UAS sa Lagnin Siamatol, Tulong Termino, bilang alkalde sa Banwang UAS. Ako tabi si ex-mayor Greg Ricarte. Naidingwana, nagpapasalamat, nigading nagbukna, nigading Harampangan to 2019 na nagito ako nin pasalamat and mabuhay sa nagmukna kaning Harampangan 2019. Thank you so much po. Mr. Ricarte, and kamo po, Mr. Ricarte, apat kayan, pirang years na po kamo sa politics, just as? Actually, namundak ako 1958. Ang papa ko nagkandidatong mayor sa Banwaan Kanuwas 1959, nakatukaw 1960. Sagot nga niya na sa politika po ako. Okay. Ako naputon mo ang Public service? sa public service. Public service, nasa 23 years na po ako sa public service. Pero po ito mga edad ko, dahil na ko na. Sige, pinanganin. Ako ito yun kata, next na ako to, kaso lang ininutan na kita. Okay lang. Senior citizen na po ako, 61 years old ako sa April 14. This coming 10 days. April 14. 10 days. Ayo. Married man ako. May 8 akong aki, 4 na babae, 4 na lalaki, puro nagmana sa ina. Nagmana sa ina? Ayun. Nagmana ina? Ayun, puro nagmana sa ina, bako sama. Ito, para kawal kita sa Paano matatali ito, kapos? Ako mako. Yeah. So, yan, para po naman sa mga nakamigdid kay Mr. Ricarte, send us a message and sa mga gusto So, ngayon, sir, ano talang po, ito na nga so purpose man ka sa tuwing invitation, na gusto ta talaga maraman, lalo na kan sa mga taga-UAS, kung nata ka mamadalagan, and ini so pinakakarne kan sa tuyang show na kung sa ini papamidbid taman kung ano so pinakaplano mo na takamadalagan giraray. So, ngunyan, ini so pigapot ang hashtag know what, na kung sa ini papaliwanag mo, ano ang plataforma ni Mr. Ricarte, and yun, hinapunta man isa sa mga mayors. Paano nyo napapasabot kung ano ang tungkulin kang sarong mayor sa mga taga-UAS? In your own words naman sa buta nito. Po. Kana tungkulin ni sa mayor sa executive, dapat pwede siyang naka-hands-on sa pag-service sa sanyang sa diring banwa. Dapat pwede siyang nakatutok sa mga problema na dapat solusyonan, na di pinaliman-limanan ng mga, lalong-lalo na sa mga kasaradayan, na mga pobreng kasaradayan ng pariyo ko. Dapat yan ang primerong matawag yung mga solusyon, ano mga kaagadan nila, pati na sa senior citizen, PWD. And talagang mo makan pa ng sara mo mga sir, dapat
ikuha kang programa para sa edukasyon. Siyempre, dapat ang edukasyon sa rubagan sa nakakatabang sa mga kaakian na ikaw man lamang kay formal education na matapos ay makatabang sinda sa indang mga pamilya kung sinda mga tapos na tapos nagtatrabaho na, at least may mga maitatabang sila sa mga pamilya nila. Kaya nga ni dumansar sa muyang banwaan na sa irakan mahal Diyos sa pagtarabangan kagabos ng wasnon nakapatugro kami ninusad ng pinagurgul Sige lang po. pinagurgul kala ko stop Sige. pinagurgul yung eskwelahan na yung among UWAS Community College. UWAS Community College, nakapatugro kami medyo sa eswerso, asin kooperasyon, nung amin nawas nun. Usad sa formal education na pinagito, yan ang community college, gabos ng mga ali sa indigent families na nagkatawan formal education na pinagurgulyo ni Anowas na permi kaming 99% passer sa LET exam. Dagos perming top 10, nasa top 10 ng mga wasnun. Ang mga wasnun talaga, ubus matatali, ako lang ang bako. Tapos, yawan ang alternative learning system, promote me. Ang education talaga na zero na so gabos na mga aki, maski kung dahil talaga kaya duman sa formal education, duman sa alternative learning system, di ba? And nag-coordinate kami sa TESDA. Okay. Para, kaya nga ni, kung nakiling din do, kan 2007, pagtukaw kong mayor, ang Banuan Kanwas na sa third class municipality pa sana, na ang samuyang ira is only 66 million. Tapos ang samuyang local income is 1,000. Pero maladyos, pag medyo kan mga kooperasyon, kasumuyang tugang na mga wasnon, naging kaming first class from 2009, naging first class na from 66 million, so sumuyang ira na nag-aabot na 135 million. As in, unlad mi so local income, 600,000, naging ng 3 million ang local income. Kaya sa ngunyan, sige po, sagkod ka na sa kuyang matapos, sa kuyang termino, 260. Kung mahiling po nindo talagang, ang sa muyang uwas, ikangani ka sa bago sir, medyo nagngalas ka sa muyang uwas, sa muyang banuan, na ang banuan mi talagang matibay na banuan sa tercer distrito. Kan panahon, ang inot na banuan na ginibo minukna sa tercer distrito, iyon libo. Ang sunod ang ginubatan, ikatuluan banuan kanuwas, dahil pang syudad nila, dahil pang Pulangi, dahil pang Piudoran. Pero mga ngalas kata, ang ligaw na ginang syudad, Pulangi, mauswag naman. Kaya nga ni, yan ang sa mga, yan tabi, ang usad sa mga pinag-iingwa ko, na bakay mambasang kita sa syudad din ligaw dago sa Banuan Kampulagi na hindi kita maray mauriyan. Kaya nga ni pinagparatatapos ta so uli ng na farm to market road na makikonektar ni kan Banuan Uwas sagked ito sa West Coast na sagked mo na hindi pa natapos no termino na aprobaran tabi kan sa General Appropriation Act na pinaprobaran ni former President Gloria Macapagal. Kaya na-release kan sa mo nung last term ko na tabi. Nung last term ko na nagpuna amayan so ARDP project na funded ni kan World Bank na may counterpart banuan in 30 million kaya pinadaran 270 plus million ito sa mga tulay, tapos 700 plus million ito sa tinampo. Ngunyan po, makapot ko lang, nasa anong class na key municipality si UWAS? Ngunyan po, from 2007 third class municipality, pagkatapos uminabot 2009, naging tulos kaming first class municipality. Okay. So hanggang ngunyan nasa first Na class? hanggang ngunyan nasa first class. Nasa first class, pero hanggang dumaan na lang. Kaya na igwa kaya yan mga classification pa eh. First class A, first class, mga araw kaya. So at least, kumbaga, may direksyon na gustong Opo, may direksyon.
Kaya nga ni kami tabi talaga ang farm to market road na may igwa kaiman lugod kami magin sa diring tipo from West Coast diretso sa Banoan Canoas. Taan West Coast may iwan pinaka matibay na resort, matibay na mga sa tourism. Mag-uramba sa Kudbadian, dyan ka makahiling magagayuno na resort na bako pa polluted. Pero ang nakikinabang, bako kami kapirmedyo sa mga bako subanoang kanuwas po na dahil nagluluwas sa Muya. Sa Piuduran, diretso sa Ligao City. Minaluwas sa Libon, diretso sa Pulang lagi. Kaya pigi para ingwami na market road na ini. Tanganing may sa dirimang kami tinampo na ang resources kan coastal barangays, anyaman kan upland barangays, may luwas man lamang sa merkado ni sa Banoan Canoas na iyo ang matabang sa pagpuprisar kan sa Muyang Banwa. At least nakapuon na, kumbaga. Iyo po, nakapuon na. Matapos, yun yung importante naman. Kaya nga rin ko niya nangangala sa kuta, after my term, natapos man, sagod na lang tablon. Dahil na napasigi, sagod sa World Bank ang pull out na. Dahil ko aram kung anong nangyari sa nagsunod sa kuyang administrasyon, kung nga ta, nagtapos ta sa bantalang, so plano ka iyan, tatapuson by 2020, na iguan na kami sa diri talagang tinampo na mag-cater kan gabos aram po ang uwas sad na agricultural town. Ang kadaklan sa Muya mga paratanon, mga parauma. Dakulo na agrikultura, yaonan nyog, yaonan ang uwas. Pinakadeposito kan copper and gold na sa uwas. Antonio. So, nakulo na opportunity sa Nakulo na opportunity pero pagabot sa mining, kontrako. Pero yaon sa Muyang yaman. Kaya, mapakaray niyan, siyempre may oportunidad naman kami na makasunod lamang sa Ligao City and Pulangi. Yung sa iniisip ninyo. Road na yan. So, gabos na produkto ni nayaon sa Kabubuldan, gabos na produkto ni nayaon sa Costa, may luluwas sa Muyang merkado, kina ang komersyo sa Muyang merkado, maalangkaw, makakatabang sa taxes, ma-develop marayan Banoan Canoas, for medyo ta progresibo na, matatawan ta pa nin fasil na transportasyon sa satuyang mga katugangan ng parauma, na ang produkto nila may luluwas sa samuyang merkado na presko pa, may alangkaw pang presyo. O kisa kan daikan tinampo, minaluwas ang produkto, lapa na, kulang ang barakalan. Pero kulang ang tulong taon para... Dahil naman po, di ba? dahil naman po, mga... Dahil ang ibig sabihin, kung ikaw makakatuka bilang, may kulang mo ng tulong taon, tadakulang pang pwedeng gibuhon, di ba? So ngayon, ang haputig is, ito na nga ni, ano sa tulong bagay na tututukan nindo? Tulong bagay lang, i-mention na lang, ano sa tulong bagay na pinaka-highlight ka sa inyong plataforma? Ang pinaka-highlight ko sa ekonomiya. Ekonomiya, ano pa? Ekonomiya, yaon nakakawin dyan sa agrikultura. Okay. Ayun. Kaya so... Ano sa Pandoa? So, ang Pandoa ko, siyempre, education. Education. Ekonomiya, education. Sa Pantulo po? Ang sunod sa turismo. Turismo. So, Yeah. economy. Iba pa yan. Ikapat. So, sa mga kabataan, Sa youth. sa youth, sports development, masuporta ko kung ako magkaswerte, masusuportaran ko ang kampanya ni President Duterte sa illegal na droga, na masugpo ang illegal na droga, grabe naman duman sa Sabuya. Sige, ini po ang ihapot ka sa imo duman sa next part ka sa tuyang programa. Pero bago yan ma-proceed, we would like to kumahiling po nindo yung authentic design coronative cuisine, and sinda nag-sponsor kan sa tuyang venue. Kumahiling po nindo, especially duman sa mga taong interesado mag-try kay authentic Bicolano dish na may modern twist. Magdikdik po kamo. Paglaog pa sa nindo, araw nindo ma-change sa atmosphere nindo nata,
mga kamati ka mo kinostalya na feeling nindo nagbalik ka mo duman sa inot na panahon. They are the actual cooking pot of Albay. Yeah. Kung gusto niyo na matry ang cuisine kang Albay, dumamang ka mo sa Coron native cuisine. So mabalik po kita sa imong Yeah. sa imong hapon. Ngayon, hashtag nowhere and hashtag know-how. Ang hapot ng mga niyaong digdi is haing mo niyan si Awas, which is binanggit na nindo. Yeah. Sa loob kang tulong taon, ano itong kumaga pasain, anong expected na dudumanan ka mga uwas nun kung kamo ang magiging leader, ng magiging mayor duman. Last but not the least, paano nindo ito gigibuon? So we will give you 90 seconds to give a brief answer para mas masabutan na sa tuyong crowd. Nag 10 years po ako mayor. Napauswag at banuang kanawas. Napalinig, napauswag, naging progresibo. After my term, may problema, nagka-problema. Kaya yun, Saro, na Problema. pigiin ako, nagka-problema, nagkasararuan mga tao. May problema sa pag-administrar kanlukan na gobyerno. Iba ang tinitingnan sa tinititigan. So kasuro, lalong pinauro, so kalaban, lalong pinandapa. Yaw pa, imbis na mag-kooperar, dahil nag-kooperar, may factionalism na nangyayari. Na samantala, ang trabaho kan sarong alkalde, dapat i-unite mo ang sa imong mga tao, tanganing, igwa kang kooperasyon kan mga tao, magiging progresibo, maugma, asin mo uswag. So yan ang current state Yan tabi. Uwas sa dumong. Iyon po. Okay. Ngunyan, ang uwas, yaon pa rin, nasa first class municipality, pero sa mga pangaturugan, ikan sa mga gurang, sa gatwana, hindi pa na totalmente na solusyonan. So 3 years po, kung kamo mga kalab naman, anong babago nito? Ang babagong ko lang, pinaka-importante, ang tratamento sa mga kasaradayan. Hindi ko paliman-limanan sa paggayat din ramin tabang, di ko paliman-limanan na masolusyonan tulos, masirpyan. And ako 61 years old na. Ang perming pagmata ko, 3 o'clock in the morning. Sisigurong ko, hindi ako magamata, nin alas 11 sa buwas ko na ko alkalde. Okay. So, ngayon po, paano nindo gigibuhon iyan? Ang gigibuhon ko, kaya ako magkamata ng alas 11 sa buwas, tanganing early morning, makatona ko ng solusyon ito sa mga kipagpangkong kasaradayan na nagayat ng tabang iyan sa munisipyo. Okay. Na ayun ang ginibo ko, na ang opisina alas 8 sa aga, pero alas 7 pa, nainot pa ako sa mga empleyado. Okay. Sa loob ng 9 na taon. Kaya nga niya ako naka-third term sa Irakan Mahal ng Diyos. Okay. Yan. So, thank you so much po Ayan sa po. inyong sipag. Sa inyo po mas midbid na nalulo? Sa inyo mo mas sikat na Ang lolo ko, Opo. Greg lang ang Greg, katabi. iyo po talaga ito, Greg, wala Iyo po. Garo bansa. Dayna, ni. Dayna. So, Greg Ricardo. Oo, dahil na. Ang slogan ko, sudati sana. Ano po so? Sudati sana. Yung Una ko, ano sa dati, wala ka pa kong ibig sabi. Yung pala mismo pinakasulat. Sudati sana. Ayan. Iyo. Ano mo po ang sudati sana? May mga tao kayang para nag-uroy taas, nagyaman, arog sa buya, taga-uwas, sorry ha, para napamanilang 5 taon, pag uli, dahil na nakakawas nun, permi ng Tagalog, kaya kita raman ko, sir, sudati sana nga ni. Ikaw magkansa mo sir, i-share ko lang ha, tanganin na. May, Kaya ang sudati sana, yung pakumaba ka lang. may kapitbahay kami na nakapaligas pilang, Tagalog na. Ayun, Sabi ano. niya ako, paano daw pag nagpamanila, ini pati English. Oo, Tunay yan. Di man ako mabagay yung pangaran, pero yun, so dati Pero sumuya sa Banuang Kanuas, talagang very religious kami. Talagang matitibay ang uwas nun, kaya mabuhay uwas nun, matitibay. Ang problema lang sa Muya, kung minsan, siyempre sa mga, maski sa Enso crab mentality. Yeah.
Ayun. Yeah, Pero pigali ko na yan. Pero natural na yan. Yun naman sa yan naman sa mga Ah. lalabanan kan sa mga leaders na yaraon. And speaking of crab mentality, minsan may mga taong sikat, may mga taong maray, pero Ayun. hindi man sila nare-recognize. Ayun nga ni. Sa Albay. Ayun nga ni. So kunyan, ma-plug lang po ako kan sa sarutang sponsor. Gusto tang pasalamatan si Archie Binamera kang Chicharon. Siya ang nag-gibo kan sa satuyang teaser video to make this show not so boring. Though boring na nga ni siya. Armin ko not boring. It is not meant to entertain people. It is meant to educate people kung seryoso ang madaralagan mo niya na 2019. Igwa kaming tagline na pigapod na magdangog day magdinangag. So hopefully yun po ang mangyayari mo niya na eleksyon. So yun, si Archie ang nag-ibukan sa satuyang teaser and siya ang saro sa dakula ang following niya all over the world. Nasa 20 million ang following niya kang photo entries niya. Kaso lang ito na nga day pa man siya masyadong midbid digdi sa Albay. Pero midbid ang sa iyang works. Kung aram po nahiling ko nindo sugibo so Facebook tigigamit actually ni Department of Tourism. So pictures niya lalo na just nakatit talikod siya sa Kitinday. Ang hapon sa pambansang Tama, nahiling ko na rin. Ayun, nahiling na po nito ito. Ayun. Tapos so sa tigamit pa ni Jessica Soho actually itong so picture na ito. So pasalamat kay Archie Binamera of Chicharon. So mabalik po kita naman sa imo sir. Ini naman so section kan sa to yung program na pighapon na #knowwhat. Ang gini mo tadigday to make sure na makapag-provide kita kay quality content para naman sa mga uwas noon. Pati na rin sa mga taga-bakakay. Hilingon nila kung paano mag-process ang utak ang sa indang mga leaders, paano susolusyonan ini mga problemang ini, ano ang sa indang opinion manungod sa mga bagay-bagay nini. So gini buta, nagkagat kita kay mga questions sa mga taga-uwas kan sa indang mga concerns, problemas, mga napapansin da and so and so. Kunyan po, very crucial ini. Kumaga kamo, nasa executive. So, takula ang mama itatawang simbag din do digdi. Ayun. So, kunyan po, i-round digdi sa mga kaaputan, ayo, bunuton ta saro-saro para at least may Ayun, tabi. Yan. So, ang pinakainot na hapot ta is question number Hani kay Joanner Reliama. Pakibasa mo. Joanna Reliama, dapat bigyan project ang Mayaw, lalo na so para ning sulong nakairak man tabi ano na aksyon tulos ninyo. So kung ka di flood control project. Flood control lang po ito kayo dyan. Okay. Oo, araning sulong kana sulong kaya so river. So, river. Oo. Okay. Iyan kaya sa Mayaw, yan ang pinaka-ababa na sunod sa pinakababang barangay sa Banwanguwas. Ano pong simbag ninyo Kaya, sa hapon niya? actually, kuha na tabi kani pinagiray na no national government. May igwa na kaming mga boulder dikes na pigibo. Kampanahon ko, nagpuon kami sa upstream, sa Bumuran. Makatapos, intero na yan, boulder dikes. Matapos so termino ko 2016, pinadagos kan national government na idiretso ito sa Mayaw. Ang problema, di pa napirma baga ni Presidente susunod na trans na location. Pero nakaprogram na po yan. Diretso na po yan na sa General Appropriation Act na yan. Amo kantabi so itinoko kay Gloria Macapagal Arroyo no magbisita sa Banwanguwas nang wani kadi kay na folder na mga resolutions as in request nakasabay so farm to market road, dikes, flood control, anuwas po parang river basin pinaka-babae. Okay. Ang Kabilogan River Bay connected yan sa Mount Mayon. Pag nag-uran sa Mount Mayon, diretso sa Muya. Basic. Oo. Pagalit dyan sa Muya, mabaha, naman diretso na sa Batu Lake. Yan po. Kaya, gabos na po yan. Kaya tabi, Jomer, sa National Government Fund po kadi, pero kina ako magkaswerte, pirmi kong papalo upon kadina, butang tulos, ika-release tulos kan, and ika-implement ni kan DPWH para matukuran na kadtong diki sa Mayaw, diretso sa basa. Po, thank you so much sa hapot ni Sir Joanner and salamat po sa simbag sir. Hapot ko lang, anong ibig sabihin ka uwas? Uwas? Ano mo ang luwas? Kan panahon daw, may sarong sulong na nawaswas. Yan, nasa istorya yan ni Abdon Balde. Abdon Balde is from Uwas. Yes. Oo, matibay na istorya. Oo, matibay talaga. Nag-research siya sa Spain. Pero nakulong-kaulugan kaya. Diyan ginuro kan mga was nun. So, sarong kaulugan kan panwawas. Okay. Kaya uwas, nawaswas. Nawaswas. O sige, salamat po sir. So, kunyan, inay, mabunot naman kita next question para at least mas salata.
Okay. Hali kay Jeff Rigo. Ako, basahan ko pa. Okay. Ay, ano? Sige po. Hindi ko kayang basahin. Yeah. Jeff Rigo. Kina no tabi magi tanos kan tubig po na nawasa iti sa banwang uwas. Lalo na tabi iti sa tulong. Okay. Ining tulong barangay nini yun iso bunguran either sa bunguran o balig talungog or busak sa bangmangga. Okay. Yeah. Kina ano na tabi. Aram mo tabi, Jeff, magayat akong permiso sa nakaulangan ng mayor na ako magsimbag ni kani. Ayun. Ta dapat na masibag ini siya. Sa incumbent. Sa incumbent. Pero mapermiso ako, Jeff. Anyway, ano po kayo niyan na ngani ka tabi, Jeff, ka na problema na sa Banwang Uwas. 9 years ako, mayor ninyo, pinairay ka na to, temporary sana, tada man kundong nagabot na nakalo sa water system na to. And kana water system sa Banwang Uwas, ikinonsidera no Sangguniang Bayan na maging usad na kalakip ito sa usad na economic enterprise. Ta nagbutang sinranin bago sa ako, Jeff, kato ha, so sinundan kong administrasyon, nagbutang sinranin Water System Act na amo pinagi sunod no water system yan sa ato. Napagala ako tabi 2007, Jeff, grabe sa problema, grabe pasutang sa bangko na during my administration, kita na nakabayad kasi mandatory, pinagali na ito sa era na to, so ibabayad 5 million per year na pinagibayad na ito sa utang no previous administration. Pero nakabayad kita ni kan, kaya nagabot pundo. Kaya sa pundo na to, kuha sa 9 years kung kuha sa water system, puro sa na temporary, nagbutang kita ni pundo na nagali sa calamity fund, kaya diniklara na to, so inumo na tubig, kalamidad sa Banwang Uwas, kaya nagbutang kitang pundo 200,000 every year para mas kainsa na kitang pundo sa repair and maintenance sa water system. Kaya sa Banwang Uwas, daman maukuan pundo, kaya maluya so supply mo tubig, kaya di man kita nakapakulikta no konsumo sa tubig na rate na 550. Takin magikulikta kita, Jeff, irak man sa mga kolektor na to, bad basun ng mga consumers. Kaya di kita nagpakulikta, Jeff, kaya puro sa nakato palliative sa atong pagiray. Puro ito na pinag-request sa national government, hindi na ito kaya, takang 20% development fund na ito is only 35 million sa 20% ng 130-something million. Mga nasigurado yan kung gustong ipaayos talaga ito ng pakutuan. Iyon na nga maabot na po ako duman. Kaya naganap kita ng consultant as in mga dalubhasa para sa water system na ali sa UP na pinakikita natin sa water system administration na hindi naman ako nagparabasul ito sa sinundan kong administrasyon, tatapos naman sila, pinag-iwan natin na may race water system. Uminabot sa mga consultant, nakita na magigasto kita ng 50 million. 50 million para ma-rehab sa water system. Okay. Kaya, nagparayat kita kay Congressman Joey Salceda, kay Presidente, hindi sa 9 years, da man nagabot na pundo. Okay. Nakaupo kitang pundo, yun po ini. No, sa plano ni the late Secretary Robredo, na in every municipality na maka-avail no, sa Seal of Good Housekeeping, Seal of Governance, nakain ka-akibat cash award na 20 million, pag ika na naka-avail no, na premium no Seal of Good Housekeeping. Kaya no 2011, naging kitang awarded bronze award no Seal of Good Housekeeping and Good Governance. Nasa magkano po yung pagka-bronze? 20 million, so cash award sa atin. Pag-abot naman 2013, naging nakitatabing silver award.
20 million naman so cash award sa ato. Pagabot 2015, nakitang gold awardee no seal of good governance. Ang makamarumundo, Jeff, hindi ko napayos na nag-run si Secretary Robredo sa plane crash. Kaya supundong 60 million, hindi man ikina-download sa municipality of Rojas. Okay. Nung salida na ni Rojas, ni Secretary Rojas, 2015 December, pag 2016 election period na, kaya di man nagabot sa pondo na sa akin. Kaya, Jeff, pasensya na po kamo, during the 9 years na ako ninyo naging mayor, di tayo nakatuna pagtrabaho, puro sa na temporary sa pagperay natin. Pero after no sa aking term, nagabot na tabi sa 60 million. Okay. Umpo, pag-abot na 60 million, amulakan iyo nga ninyo tabi sa nananangad. Na sindo na nagperay, iya na sa 60 million na mina, pero pag normal ka na supply, ka inomon na tubig sa atin. So, aware po ba ka muna kung napaayos na ito or dae? Aware po ako. So, napaayos po ba siya? Di man totally. Dapat, di pa totally. Di man totally. Pero available na sa fund, yun ang pinaka-bottom line ka to, may nag-abot na 60 million. Nagabot na 60 million plus. Okay, sige. Na primero nagabot 22, pagkatapos nagabot 40. Okay. Kaya 62 billion. So, may budget na, may pang-ayuda na para naman sa proyekto ko. Tapos na nga ni, para di pa na-normalize ang supply ng tubig. Yan ang pigapot kan banuan kanuwas. Okay. Kaya tabi, Jeff, kita magkasurte, sa tulos imbestigaran kan, asin sa ingoan na magayon na kan, inumo na tubig, masiram, yan sa satin banwa. Basta magtarabang kita. Sir. So, ini naman, may isa rin naman ang uwas noon na nagkapot. Ini po halos mga tunay na tao. Hali kay Imelda Rebua sa Twito. Tubig ang number 1 na problema ng uwas. Iyo. Kinaano kaya maayos ang nawasa sa banuang uwas. Ganito na kami magpargamit ng electric pump. Yan ang challenge sa mga magana na kandidato. So, parehas man lang. Parehas po, man lang ang parehas sakit po. dyan. Kaya nga ni, may 20% kaming development fund. Sabi ko nga ni, pareho man siyan sir sa may hilang na tao. Tapos, halimbawa, 5 ang hilang mo sa pagkapersona mo, pero ipaprioritize mo kung na rin primero ang bubulungon. Bulungon, yes. Ang problema, ang binulong, bako man sa water system, ibang item. Ibang Maginastusan kay 15 million, Ibang item. iba, like street lights, na may street lights na kami. Okay. Pagkatapos, idali sa street lights dati, tamagastos kay 15 million, kagang iraray kay street lights na dapat ikakaagnad duman sa water system. Okay. Sige. Ngunyan, ini na, salamat po sa simbag nindo, Mr. Greg Ricarte. Ngunyan naman, ini si, sabi ni Raul Olayba, sa taong ko. Pakibantay man tabi, mga drug addict sa coastal area nang nasakupan ng UWAS, Ligaw, Libon, pati mga communist party. So, tulong. Totoo po yan. Dakulo talaga. Nag-mayor ako, dakulo na report sa manunugod sa mga illegal drugs. Pero kan mayor po ako, nag-create ako kay mandated kan DILG na mag-create ako kay MADAC. MADAC. Municipal Drug Abuse Council. Okay. Kaya napaka-create ko kan Municipal Drug Abuse Council, nag-create man kami ng Barangay Drug Abuse Council. Okay. Bada. Na ito ang ma-monitor. Okay. Dagos sa instrumento na ma-eradicate ang ano ini. So, ngunyan, is it still going on? Dahil na po. Dahil naman siya. Sa pag-aram ko, dahil na eh. Kaya nga ni, siguro may reklamo ang DILG sa Buya na dahil nag-create kay MADAC, dahil nagtao kay Pundo. Pero kung panahon ko, at talagang kontra ko sa illegal drugs. Ang ginigibo ko po dyan, gabos na empleyado, kung ako magkaswerte, gabos na empleyado kan munisipyo, mandatory drug testing. Pati na kami, mayor, sa kuduman sa mga barangay council, gabos mandatory ang gigibungan ko. Kami so nag-i-implementar, kina kami ang day nagsusunod sa mga araw kaya na prosedimento. Kaya dakulong bagang mga ilihidong opisyal na paguna mo ka mga
dahil lamang nag-illegal pero mga durumista pala. Sige. Oo. Kaya, Kaya, ang gibonta dyan is, Kaya- sige po. opo, kaya sa kuyang ipapasigi and susuportaran ang kampanya kan sa tuyang presidente manunungod sa illegal drugs. Sige po. Yan. So sa mga taga-was nun, kamo po makaka-confirm kay ni, kaya Ayan. tighampang tayo ni, and si Sir Greg Opo. Ricarte ang huminampang to say these things. Kung permanindo, kung di ka mo nag-agree, send your message. And para naman po duman sa mga taong concerned, then i-ano po nindo, itag and i-share po nindo para at least aram po nindo kung ano sa kasabag. Aram tabi nindo bak nga ta mag-organize ka kana badak. Tangani, kung igwa ka man masuspitsaran na sarong tao, nag-agi ito sa Tamang investigasyon, proseso. Okay. tamang proseso. Di man ako kaya na basta na sa nabibanil. Mhm. Makairak-irak mo pala. Okay? Pero kung recidivist na, dahil na yan problema. Ayun. Totoo. Sige. Uli ba, last question hali kay Julius B. Cortez. Sige daw po. Julius B. Cortez. Taga ano ini, taga Gumabaw. Midbid mo. Iyo po, si Jeff. Si Ripua, taga ano po ini, taga Iray Norte. Mga bit-bit ko ini. Hello. At least tunay talaga na tao. Julius B. Cortez. Dapat po lagyan man lang ng hanging bridge o kaya footbridge ang Gumabaw sa San Isidro para ang mga tao sa amin di na mahirapan sa pagtatayo sa pagbalyo sa sulong, lalo na kung baha ang sulong. Totoo po ini. Kung dahil hanging bridge, dahil duman hanging bridge, dahil bridge, at talagang sa mga parauma, pag ali sa uma, mabalyo sa sulong. Kina naman kung may bagyo, talagang grabe ang ano duman, baha. Ang mga estudyante pa, ang Gumabaw kaya, sir, arani sa barangay Saban. Ang barangay Saban, igwadyon duman, Saban National High School. Karamihan ng taga Gumabaw, nagabalyo sa sulong, tama eskwela sa nasa Saban National High School. Kaya dapat, pagbutangan talagang hanging bridge. Anyway, Julius, pag kita nagkaswerte, kayong hindi man kaya ni ka na municipal capper, ni kan ka ba, ni kan gobyerno lokal, sa ating ipakisusumangkan sa national government o sa provincial government. Taka na ang bridge sabi, grabe, milyones de pesos kan. Di taman pwedeng sa 20% ipag-ibuta sa sa bridge para ito sa Gumabaw. Takadakil man na item. Kaya di kumanuga ni gana sa munisipyo. Ani ka panuga ko sa natabi sa inyo. Total, iyan man si Governor Al Francis Pizarra na sigurado man siya ng manggagana. Tandaan man pala nito. Bawal man pala nito. Siyempre mararanihan ko na magtabang sa tuya ang provincial government. Pagkatapos, kayo lang kita tabi, Julius, mga koneksyon sa national government, nagtrabaho man ako ito 9 years nung panahon ni Joey Salceda sa Congress. Kadakil taman ito, maski kay Joey Salceda, makait kitang taba. Sige na tulos, takipon talaga kan mga parauman. Pondo talagang pinakakailangan. Oo, pondo. Okay. So, ngunyan, hapot ko po, ini ba, napaunan na ba ini, or mapuun pa sana, or ano nga? Dahil pa hanging bridge, ano? Saro? Igwa kaya, kuya kaya yan, sir, ini Sabang na, kinasulong ini. Ini Gumabaw na. Aral sila sa Sabang, pero may tinampo sila, palibot pa. Okay. Malibot pa sa San Isidro, pistola, Kamagro, pistola, para makapasabang. Kaya gusto nila hanging bridge lang. So, ngunyan, wara pa. Dapat makaagan talagang hanging bridge. Okay. Oo. So, at least ining kagayon ng digta, mas nasa samutan tata. So mga taong tighapot ta is so taong pinahambang ta is so mo nakakaaram talaga. Iyo po. Kaya mi lang mag-research according sa mga huriding-huding sa mga comments, pero kamo po ang ma-confirm kung ano talaga ang aktual na sitwasyon kang uwas na kumbaga concern man sa mga tao manood dyan sa bagay na yan. So ngunyan po so sa tuyang ipa-plug na naman sa tuyang mga sponsors tanganing so ngunyan ang po is para po duman sa mga taong interesado na magkuha kan sa muyang free tarpaulin inisponsoran po kita ni 3D Merrill Enterprises na kung saan ang ginigumanin da is nag-print sinda kaya mga tarpaulin para mas maging aware ang tao manungod sa tuyang advocacy digdi sa Rampangan na ang tao mas maging informed
dahil sila maging ignorante, ma-educate sila, magdangog, imag dinangag. So, dakulong po kita mga ha? Ikaw ka tantad dyan? Sige, may maliga kita mga tarpaulin na may mga statements na kung saan baad mapokaw sa mga tao kang sa indang voting decision mo niyan. So, ngunyan, piga unfold mo niya ni Miss Cathy tapos ni Miss Kay. So, sa indang sample kantar. Okay, thank you so much, Kay. Yan. So, ini po, libre. From 1st, 2nd, and 3rd district. Yan. So, igo po kaming statement na ang 500 na tinao sa imo, yan, nangangahulugan na 46 cents lang ang kantidad kan aldaw mo o kan dangal mo. Kung tinanggap ka po 500 pesos, nasa 46 cents kada aldaw po ang pakabakal kan dangal mo. Tandaan mo po yan. Kung mas hibaba pa sa 500, mas barato pa sa 46 cents. So, kamo po magpili, pirak o progreso, yaon po yan sa kamot kan mga tao. So, nananaw po kami kay libreng tarpaulin. Sa mga gusto po, i-message lang po nindo si Go Albay para matawan po kamo yung tarpaulin. Piliyon nindo progreso. And salamat po again kay 3D Mary sa pag-sponsor kang tarpaulin na yun. Sige. And gusto naman pasalamatan si Dr. Noah's Vet Clinic para po dun sa indang sponsorship sa indang pinakainat na nagtubod sa tuya digdi sa programang ini. Ang payo ni Doc Noah, ang payo ni Dr. Noah ngunyan, ang mga pets po magkakahilang ngunyan na summer. So, the moment na magkaigwa ki behavior na nagbago, day nagkakaon, nagkaigwa kay problema, day masyado nagpaparahiro, tuminamlay sa indong pets, ipa-check up or ipa-confine tulos sa Dr. Noah's Vet Clinic digdi sa may Villamor Subdivision. And para naman po naman sa mga nagbabalak magluwas ngunya na summer, day po kamo dapat kumbaga, igwa na po kitang pet boarding services na kung saan habang kamo nag-enjoy, nagsiswimming kamo ngunyan, sayang kumahiling ko tanin da sa background ng mga swimming digdi ngunyan. Habang nagsiswimming kamo ngunyan, ta nagbakasyon kamo, si Doggy, day man nagsi-rep lang duman, naghahalat sa indo. So day po kamo magigilty ta. Duman pagka binord po indo sa Dr. Noah's pet boarding services, iyong mapakaon sa inda, iyong maataman, may programa po para maging maugma sa pet nindo habang kamo nag-uugma man sa pagluwas nindo. So kunya, mabalik po kita sa imo sir ta. Ini na support kan sa tuyong programa kung kasabago na para explain kita. Ini naman so di kita ma-explain, masimulan kita. Yan. Nahiling naman ni sir. So this is hashtag know where you stand sa ay nakatindog ang sa imong magiging leader manungod sa mga issues na ini. So gagamitan ta digdis, gagamitan ta sa Go Albay Popsicle para itaon sa tuyong simbag 3 to 5 seconds lang kada issue. So kapag suportado nindo ipapailing nindo ang Go Albay means go. Okay? Para naman po kung kamo ba kusang ayon habo nindo kan so idea or habo nindo kang issue, ang ipapahiling po nindo is against kamo or the A nindo aprobado. Stop sign. So ngayon po, ready na po ba kamo? Ready. Yan. So, ang pinakainat na issue ta is abortion. Against. Tama? Against. Okay. Very good. Second is federalism. Okay? Next one is divorce. Okay? Third one is death penalty. Against. Okay? Next one is war on drug strategies of Lantokhang. Pro. Okay? SOGI bill or speak about ng LGBTQ rights. Pro. Okay? Next is vote buying. Okay? Next is political dynasty. Okay? Next is lowering the age of legal responsibility from 15 years old to 9 years old. Yan. So, nailing ko rin kung sa'yo nakatindog ang sa indong nag-aspire na maging leader giraray kang uwas, kamo po ang humusgaya, ang po yan sa indong mga kamot. Sayang kagayon po ko tadigdi ko nagharampang so sa tuyan mga pick and fight. Ngayon madamugan nindo sa indang side. So, para po naman sa mga nakakamid bid, itag po nindo, especially itong sumangay round naman sa incumbent, dakulod na dakulod ng mga dakulod ng mga questions na pwede din nakutang masimbag kung yaon sa digdi. So, we want to make sure na gabos makailing kayo ni. So, itag po nindo sa mga friends nindo, i-share nindo duman sa mga taga-uwas na kamid nindo, especially kung baka po kamo taga-uwas. Yan, sa mga viewers ta. So, ngunyan po, habot po kamo, magpili ka mo duman kisarong issue na kakapkay po nindong ipaliwanag duman sa mga binaranggit ta. Magpili ka mo. Ano sa stand nindo, in nata ito ang stand. Pero dakulo pa akong dahil nabanggit eh. Pwede, Ano po? dakulo pa akong dahil nabanggit sa programs ko. Sa plataforma po, supposedly ito. Madali lang. Sige, si Mang sa ano, si Arin naman sa issue na gusto mong ano. So, sa senior citizens, LPWD,
dapat tawan ki Sige, tawan ta ka, sir, tawan mo ki 50 seconds para maano ta. Yeah, Sige, yeah. 50 seconds, paurasan. Sige, sir. Pwede. Yan. senior citizens and PWD dapat kitawan maray kay interes ta ara mo saro sa mga katugunan kan mala Dios pang-apat na tugon sa 10 commandments, honor your father and your mother. Okay. Kaya dapat tawan tamang kay onraan sa tuyang mga kagurangan. Okay? Pati ang PWDs. Pagabot sa turismo, dapat giraray, mapaigting ang turismo sa Banuan Kanwas. Kaya yan makakatao kay saro man na solusyon sa pagprogresar kan Banuan. Okay? Pagabot naman sa youth, ay gawan yaon sa sports development, siyempre, dapat may mga sports development yan para malihis ang mga youth duman sa mga illegal, asin sa mga illegal na droga na makarawat sila kay mga sports. Okay? Dapat anuwas preparado sa anuman na disaster management. Dapat igwa kita kayat. Yan ang mga ipopromote. Siyempre ipopromote ko so rights can women. Kaya yan mga padaba ta, mga babae. Okay, 50 seconds is up. Iyo. Oh, Thank yan. you. Sige po. And transparency. Okay. Dahil man ako matugot na dahil nag-aaram ang sa kuyang pigigibod dyan. Gabos na kwarta minalaog, minaluwas, aram kan taong bayan. Mas maray na naisingit po nindo yan nganing at least aram kang mga tao ko ano sa Ayun po. programa. So ngayon, mabalik kita duman sa sapo, tami mga minention baga ko kita na kung saan pinaliwanag ta kung saan ay pinahiling ta kung saan sustanta. Aron sa pinaka-importante duman sa imo na kay po mo siya i-explain kung nata ito ang paninindugan mo sa issue nito. Ang paninindugan ko sa death penalty. Death penalty, o sige. Oo. Ano pong ano mo duman? Pwede talaga pwede tabawal sa mahal na Diyos. Okay. Thou shalt not kill. Ang primero, sarado kaming tagatubod kan mahal na Diyos. Ang sa kuyang Diyos, bako estupido eh. Oo. Okay. Bako estupido ang Diyos ko. Kaya, kaya, ang death penalty, di pwede. Di pwede. Katugunan kan mahal na Diyos, thou shalt not kill. Okay. Dapat sundod tayan. Bahala na ang mahal na Diyos ang magkastigo. Kung kita man sa tao, tawag ta sa naki, igwa bagang life imprisonment. Na maski na nasa prison, kita ang paki mga proteksyon ang mga prisuhan niya for humanitarian reasons. Okay. Yan po. Yan. Thank you so much po. Kumbaga, ini naman, ngayon mas makapili na maray sa mga tao and mas mamidbidan kaninda. Sayang ko ta, kung yaraon digdi sa duwa pa, mas bilog sa indong pag-iisip kung si Sam pipilion nindo this coming 2019. So, ngunyan, patapos na po ang sa tuyang program, pero i-greet ko lang sa tuyang secondary sponsor na si Norris Restaurant para po duman sa mga taong dai pa nakatanakan sa indang viral na Pansit Negra. Di ko po aram, nakaduman na-try na po nindo sa Pansit Negra. Nakatanan na ang Pansit Negra. Nakita ba ang Pansit na digde, tigkakaagad kidinugan. Oo. Bako ito. Bako ito. Ito pagka kinaon mo, pagka naggirit ka, itong talagang ngipon mo, tatagay ka din na naman, ispas, supusit, supusin ta ka. Negra. Yes, Pansit Negra. And yan, may Albais version kaya, maharang, masarap mo yan. And available yan digde sa may, pasiling sa may Kawa-Kawa, sa may Tuburan, hampang kang Mayon High School. So, barato man sarap po iyan, kung dahil pa nindo natanaan viral na Pansit Negra ni Norris, duman po ka mo, barato man sa niya, nasa 150 pesos man sana. Good for 2 to 3 people na ito. So, ngunyan, of course, sa tuyang mga minor sponsors, inot is si Tianma's Taiwanese cuisine, sinang pinakainot na Taiwanese cuisine sa bilog na Albay. Diyan ito kayo po magduman sa Taiwan, mamasahe, and magsakay sa eroplano para makatanaki authentic Taiwanese cuisine. Lalo pagka natanan nindo so authentic, so hand-pulled noodles. Mahiling nindo talagang pigagibo duman, mano-mano sa indang noodles. So, ngunyan, di po ko mataha kung makadumang ka mo sa lugar ninda, tamagayon talaga, iyo. Pero bako mampok, mahal ta sa ibang tao, di naglalawag, tahuna ninda, mahal duman sa Chianma. So, yan, itry po nindo. And para naman po duman sa mga tao mahilig magkape, and bako lang sukaping basta-basta, kundi sukaping halangkaw ang quality kang blend. Ma-enjoy po kamo duman sa lugar. Especially ining sa mga tao may mga gustong i-close na deals, may nakikipaghuron sa ibang tao, and so. Or gusto mo lang mag-ayos kan sa imong thesis, magduman po sa Figaro Coffee, nasa second floor kang Yashana Mall. And para naman po duman sa mga tao ma-celebrate kang Lenten season na dain na nag-vow na dain makaon ki karne, pwede po kung mag-enjoy ki pizza, maski
Holy Lenten season. Ang ano po dyan, may piga-offer si Angel's Pizza na meatless pizza available in 7 flavors. So, pwede po kamong mag-enjoy ki pizza na day po nagigilty ta nagkaon ka magkikarne ngunya na Holy Week. And last but not the least, si Red Box Coffee and Shakes Legazpi, ang official na bagong tambayan kang mga estudyante dyan sa Old Albay District. Nasambang po yan kang Cat College para po naman sa mga interesado na talagang budget meal, budget coffee, budget na tambayan na talagang busog palaga ang sa imong kakaluwasan. Available po ini dyan sa may hampang kang Cat College, Red Box Coffee and Shakes. I-visit po nindon sa indang page. Punong-puno po kikalukuhan so sa indang page. And talagang may mga giveaways po sinda duman. So, better go ahead and catch it. So, mabalik po kita sa imo, Sir Greg. Ini pong sa imong ini naman sa yung battle cry. Kumbaga, ini na sa hashtag #NoWhy. Makikipag-uron kita ngunyan sa mga tagawas na ika ang dapat na iboto bilang mayor. 30 seconds. Pauras. Mga kaipanguran kong tagawas, dako man ibang ikapanuga sa inyo. Kinako magkaswerte, tarabangan ninyo, ang sakang ikapanuga sa inyo, ang sincero, dedikadong serbisyo sa inyo. Pantay-pantay ang tratamento, asin makadiyos na serbisyo. Yan po, Banwang Uwas, mabuhay. Salamat. Yun. Thank you so much. And yan naman po pangapuntan pa sa gabo sa mga taga-uwas, lalo-lalo na sa gabo sa mga taga-albay. This is Harampangan 2019 ang sa tuwing advokasya is ang mga tao magdangog da imag dinangag. Kung kamo po warang labot sa madaralagan munya na eleksyon, day ka mo magngalas kung pag-abot kang panahon sa mga nakatukaw, wara man kilabot sa Indo. So, again, this is Romer Carpelito, the host of Harampangan 2019. This is the edition for Mayors Kang Uwas. Thank you so much and God bless you all. Salamat. Maraming salamat po. Thank you so much Thank you. po sa Thank you. inyong oras. Yan.